Petra zo, Justine? Me zo trist. Edon sañset mont e vakañsoù gant va mignoned, er Menez-Choare, etre ar 15 hag an 28 a viz Eost 2016. Nullet eo bet. Oh. N'em eus raktres ebet all evit ar vakañsoù. Gouzout a rez petra? Ur mennozh 'm eus. Bez' ez eus ur gomedienn vuzikal. Un heuliad evit internet a zo o vezañ savet e fin miz Eost. Gwir eo? Ya, c'hoant 'peus kemer perzh? Evel-just! Cool, dreist! Deus ganeomp! Petra 'vo graet? Filmet e vo tud, neuze ez eus ezhomm aktourien. Bez' ez eus ezhomm tud evit sevel an dekor, evit ober ar boued, transportiñ an dud, fichañ ar bleoñ, ober dremm livaj, ober war-dro ar gouloù, ar c'hamera, kalz tud zo ezhomm. Me 'vo amañ, a-dra-sur. Yeah! Youhou! Met penaos e c'hellan mont eno? Gant da oto, marteze? Hag penaos kemer perzh da vat? Lavaret em eus c'hoant kemer perzh. Evit en em enskrivañ ez eus un doare. Diskouez a ran dit. Ok. Hello Justine. Salut. Deut out a-benn da vont dirak da urzhiataer? Ya, mat eo. Mat-tre. Ker war da veiloù, resevet e peus daou liamm gant ar video-mañ. Klik warno ha leuniañ an daou. Ret eo dit leuniañ an daou. An hini gentañ a zo evit gouzout peur e peus c'hoant dont ha pad pegeit, hag an eil a zo evit gouzout peseurt perzh e peus c'hoant kaout. Mat-kenañ. Tredan, gouloù, kemer ar son, filmañ, transportiñ tud, ober ar boued hag all hag all. Komprenet 'peus? Komprenet eo. Mat-tre, kalon vat! Kenavo! Ken fin miz Eost!